Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi spécial. Isi ad nuɣal ɣer temlilit i d-yellan iḍelli di Belcourt, anda tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. D tagnit anda wid yebɣan ad ssiwlen ad d-kkin, ad d-nawi ɣef temlilit-akini, ad d-nawi d acu les réactions surtout i d-yellan. Yessurfem kan ad nebdu s la réaction n Ɛibud, Milud Ɛibud, le porte-parole n la JSK, ma tebɣam ad as-id-nsel uqbel ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ar wid d-issawalen, anda ma llan, ad nsel i Ɛibud la réaction-ines zdat tɣamsa iḍelli, imi ifuk le match, yewwi-d awal akini, surtout f les conditions, amek i ttwastqeblen dihina di Belcourt, ad s-id-nsel i Ɛibud. Surfet-iyi kan dqiqa, ad t-id-neṭṭef, d acu i d-yenna Ɛibud. Voilà d acu i d-yenna Ɛibud. Je remercie la direction de la JSK, je remercie la direction du CRB pour l'accueil très, très, très chaleureux qui nous a été réservé aujourd'hui. Le reste, ça s'est passé sur le terrain. La victoire تاعهم, elle est méritée. Voilà. Ben, trois points, ben, on a une équipe jeune, personne ne nous attendait à ce niveau-là. Aujourd'hui, on a perdu contre une équipe, on a joué contre une équipe qui joue la relégation. On a vécu ça l'an dernier. On était dans les mêmes conditions. L'équipe du CRB a voulu à tout prix gagner ce match. Donc, allez. Voilà, d awal akken i d-yenna Mass Ɛibud ɣef la rencontre-akini, yenna-yak mebruk fell-asen, i ṣḥab CRB i irebḥen. Ayen yeḍran i CRB yeḍra i la JSK ilindi, asmi i tekkat bac ur tɣelli ara ar d akessar, le niveau inférieur. Donc, d waki i s ara nebdu. Yessawel-aɣ-id Kamal kra n ddqayeq kan uqbel ad nebdu timlilit-akini, ad s-iniɣ ad t-id-ṭṭfeɣ, wa ad d-yawi la première réaction-ines, d Kamal di Lpari. Ad s-nsel. Kamal di Lpari, ma ad aɣ-d-iǧaweb, yessawel-d uqbel, ma yesɛiwed-d akka kra n ddqayeq, ad d-nawi, ad d-yini ṛṛay-is. Azul a Kamal, lɛeslama-k. Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek bac ad d-tbineḍ anwa i d Kamal ad t-nissin? Nekkini, aql-i di Paris, ssawaleɣ acḥal iberdan i k-ssawleɣ. Nniɣ-ak xdem-aɣ-id l'appel vidéo bac ad d-tedduḍ. L'appel vidéo? Voilà. Acimi? Akka, ad nwali anwa i d Kamal. Ah, nniɣ-ak, nekkini si Micli. Ayen ur tebɣiḍ ara ad d-tedduḍ, neɣ amek? Ah, bɣiɣ ara la photo, la, ma bɣiɣ ara, mais. Acuɣef? Akkenni, ur bɣiɣ ara. Kamal, bon, c'est pas évident. Wiyaḍ akk i ddan-d akka, llan sin i yugin ad d-ddun. Wala, sin-nni, d nekkini bu s tlata. Ah, ben, non, kečč i d wis sin. D acu lmeɛna-s, ma ddiɣen? Eh ben, akka, c'est ça, on s'affiche, on assume ce qu'on dit. Ah, non, mais je suis dans un mauvais endroit. Autrement, il n'y a pas de problème. Ah, eh ben, maɛlic, ruḥ, ruḥ, awi-d awal-i, awi-d acu ara d-tawiḍ. Ah, voilà, je suis dans un mauvais endroit, il n'y a pas de problème. Awi-d acu ara d-tawiḍ, maɛlic, maɛlic, ruḥ tura, ça me fait rien. D'accord, allez-y, allez-y. La prochaine fois, ad sɛeddiɣ la vidéo. Ah, xlaṣ, maɛlic, allez-y. Ruḥ. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Voilà. Tura d acu ay d-yenna ɛemmi Muḥ, tura kinan, sawleɣ ɣef yiḍelli. Ɣef yiḍelli, Allah a xuya, acu ad ak-d-iniɣ, nekk ttwaliɣ la télé, aqerru yettruḥu anda yettruḥu. Wallah, la ma ḍerben fell-aneɣ le diabète. Ayen. C'est le football. Football, c'est pour se faire plaisir. Waḥeq Rebbi, ɛemmi Muḥ, ar tcummeɣ ad txesreḍ. Acuɣef? Akken axaṭer ttzuxxun bezzaf. On va se racheter, on va faire ça, on va faire ça. À chaque fois, mi k-nnan on va se racheter, ad ččen ṭriḥa. Mais c'est normal, il y a toujours de l'espoir, il y a, ulac fell-asen, xaṭi. Ata les joueurs n CRB, a xuya, ruḥen, ur d-hdiren, ttarǧun-ten di la rectangle dernier, qqar mellal. Voilà, fkan-asen-d ṭṭriḥa, voilà, uɣalen ar Tizi Wezzu. Ah, ur qqar ara ur d-hdiren ara, yezmer lḥal hedren di les réseaux sociaux-nsen. Kul yiwen yesɛa, yeẓra belli il y a beaucoup de clubs, beaucoup de clubs algériens sɛan leur propre télévision, comme Sṭif, comme l'USMA, sɛan leur chaîne de télévision. Ṣṣeḥ. Heddren normal. Mais wigi kan, anɛam. Oui. Ruḥ, kemmel. Nniɣ-ak heddren normal, ulac fell-as. Ils réagissent, ça fait partie du jeu. Oui, ça fait partie du jeu. C'est pour les intimider, pour, tu vois. Muqel kan a Kamal, ma yella ur heddren ara. Ma yella ur heddren ara. Les médias-agi, twalaḍ la photo-agi i k-id-fkiɣ pour la presse, wigi ilaq ad ɣelqen. Ils vont plus, c'est les médias, avec les joueurs, avec les spectateurs, avec les dirigeants, avec l'environnement, c'est ça qui fait le charme du football. Ilaq ad d-kkin akk. I ma ulac ɣlaq, ma ulac, nekkni ad neɣleq, ur d-nhedder ara, les journaux ur d-heddren ara, umbeɛd ça n'a aucun intérêt. Ah oui, mais mačči akka a ɛemmi Muḥ, au moins ur s-qqaren ara nekkni ad nruḥ ad nerbeḥ. Ad nruḥ, on va faire notre possible. Non, ur s-qqaren ara ad nruḥ ad nerbeḥ. Ur qqaren ara, ad nruḥ ad nexdem, on va essayer d'avoir un bon résultat. C'est normal. Ma ruḥen à l'avance, dans un esprit belli ad ten-rebḥen. Donc, axir kan ceyyeɛ kan akken n'importe quelle équipe ar dinna ad telɛeb. C'est normal. Ad leɛben. Nihni ẓran d acu ara xedmen. Ẓran la deuxième place ilaq ara sḍelqen. Sin yifin la Ligue des Champions. Tura hnin Paradou deffir-sen. Et voilà, et Paradou, c'est une jeune équipe. D nihni i yellan jeune ɣef la JSK. Mais ils ont pas baissé les bras. Oui. Ils ont pas baissé les bras. En avant, ar zdat. Mais wigi kan, acu ay d-yenna tura? Wallah, ma zemreɣ ad d-iniɣ acemma. Wallah lɛaḍim, j'ai rien à dire. Tanemmirt-ik a Kamal. Voilà. Merci, merci mi d-tessawleḍ. Ṣaḥit a ɛemmi Muḥ, ruḥ di lehna. Tanemmirt-ik, aya. Ṣaḥit, ṣaḥit. Bislama. Et donc, dɣa, ad nuɣal ar temsalt-akini, ass-akini, la JSK tkumunti-d Timlilit-akini i d-yellan di Belcourt, i d-texṣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, xeṣren 2-1 iḍelli. Ass-akini, tenna-yak la JSK s trumit, en dépit de la défaite d'hier face au CRB, la JSK toujours dans le vert. Lmeɛna-s, elle n'est pas dans une zone rouge, lmeɛna-s, il n'y a pas le feu, u c'est vrai daɣen, xas akkenni texṣer, mazal la JSK, elle est en deuxième position, mazal ad teddafaɛ ɣef yiman-is ar zdat. Taywant, texte-agi i d-tessufeɣ taywant neɣ la communication la JSK, yenna-d akkenni steɛṛfen, u mačči ḥaca les supporters i yeqreḥ wayakini, yenna-yak uya d ileɛɛaben, l'équipe, akk d imḍebbren, uya d nutni ḥussen-as i lexṣara-yakini i d-yellan di Belcourt, u diɣenni nnan-ak d ṣṣeḥ, 2 petits points kan i d-wwin sur 12, les quatre matchs-akini i iɛeddan, ayakini d cwiya, iqerreḥ lḥal cwiya. Nnan-ak meɛna mazal ar zdat, mazal l'équipe n la JSK ad telḥu ar zdat. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan quelques passages diɣenni, anda twekked-d la JSK belli mazal ad tbedder yiman-is ar zdat, akka ma d-akini s trumit, nnan-ak les pessimistes et ceux qui crient à la besogne semblent avoir la mémoire courte, occultant le mérite de cette jeune équipe qui a su redonner le sourire à tout son peuple. Lors des dernières saisons, la grande JSK était devenue une équipe quelconque au point où toutes les formations, y compris celles qui subissaient jadis des humiliations, s'offraient l'immense plaisir de prendre leur revanche et de battre le monument du football national. Aujourd'hui, la donne a changé et les choses ne se présentent pas de cette manière. Les adversaires de la JSK, yerna ketben-d ayakini, nnan-ak, voilà. Voilà, surfet-iyi, bɣiɣ ad awen-d-xedmeɣ une sélection n wayen d-ssufɣen, ssufɣen-d yiwen n texte, la JSK, anda i d-nnan ayakini, voilà. Donc, les amoureux du club à travers le monde savent que rien n'est encore perdu. À 8 journées de la fin du championnat et jusqu'à preuve du contraire, la JSK est toujours deuxième au classement. Un fauteuil que les Canaris se feront un devoir de défendre bec et ongles jusqu'à la fin de saison. Il est vrai que c'est là un pari difficile pour la JSK, devenue une équipe à abattre, mais l'espoir demeure entier pour le relever. Avec le soutien indéfectible de son peuple, la JSK aura toutes les cartes en main pour sillonner à nouveau le continent africain la saison prochaine, mais quand bien même l'équipe ne venait pas à finir sur le podium, les fans sont d'ores et déjà assurés qu'ils ne vivront pas la galère et le cauchemar des 7 précédentes années, où nombreux sont ceux qui traînent encore des séquelles. Vive la JSK. Ihi d wakini i d le texte i d-tessufeɣ ass-akini la JSK, ɣef wayakini, ɣef temlilit i d-yellan iḍelli. Akkagi texṣer la JSK, timlilit i d-iteddun ad d-tili dagi deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, ad d-tili gar la JSK akk d l'Entente n Sṭif, ad d-tili ass n 2 meɣres 1919, aseggas-agi, bien sûr. Ad d-tili dakini, wad Takfarinas i ɣ-d-issawlen, ad d-nuɣal ar temsalt dakini. Azul. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k, rajid kan. Rajid, dqiqa. Ṣbaḥ lxir, azul. Aywa. Ça va ? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va ? Ça va, on peut s'arrêter à Chambé, ça va. Ça va, ça va, c'était correct. Wallah, uxma cwiya, ha? Ah, la, bon, ça, hein? Ur teṭṭiseḍ ara bien. Ur ṭṭiseɣ ara, iḍelli, lukan nerbeḥ ad neṭṭes, ma ur ṭṭiseɣ ara. Maɛlic. يا ودي، غير كنتساوى، خاطر، يا ودي، سمحي، فقع كاين شي طاح، c'est normal, parce que c'est pas parce que c'est la JSK, elle a perdu, alors c'est normal تفقع. ماشي في la direction, là, parce qu'ils ont fait un bon travail, un bon travail. Bah ouais. Et l'équipe, quand ça marche pas, ça marche pas. Quand مثلا، كل لاعب خسر، معليش، c'est pas grave. Ouais, ouais. اسمي contre le Mouloudia كيف كيف، اسمي contre le Paradou كيف كيف، كل لاعب خسر، معليش، مثلا ولاش، ونقول ça marche pas bien. Oui, oui. Il y a quelque chose qui va pas. ماشي on est contre la JSK, on est contre les dirigeants, mais quand ça marche pas, ça marche pas. C'est pour ça que je voulais te dire, D ṣṣeḥ. Fehmeɣ. C'est-à-dire, on n'a pas vu du beau jeu, ayen akka-agi, c'est d aḍegger kan n ballon, ayen, voilà. Serreḥ kan, yerna il faut le dire que même le gardien ixuṣṣ a Dda Muḥsen. La, ixuṣṣ, il faut dire ce qu'il y en a, parce que Souska, atan nniɣ-t-id ass-agi. Souska, mi la c-yellan, ad nwali, yella uqcic-nni, le gaillard, aqcic-nni yellan, Nahd, c'est un bon gardien. Eh ben, c'est un très bon gardien. Non, ils vont penser à ça, ils vont penser l'année prochaine, parce qu'il assure pas ce gardien. Ou alors, il a un ballon, je sais c'est quoi. Oui, c'est pas que je suis contre lui, je suis contre lui, mais il assure, il va pas assurer. L'année prochaine, même l'Afrique, c'est pas facile. Muqel kan a Takfarinas, ula d Franck Dumas, yenna-yak il y a quelque chose d'anormal i Ṣaleḥi, hein, yenna-t-id, yenna-t-id. Yenna-t-id, yenna-yak. Non, mais ça fait un moment, ça fait un moment. Il y a un bon entraîneur, Hamnad, c'est un bon entraîneur des gardiens. Hamnad, c'est parce que ça fait un bon moment qu'il n'est pas bon. Parce que dans les balles arrêtées, il n'est pas bon. Il est différent. Bah, différent, Ḥlil, Mustafa Abd, bah, différent, il y a un corner, un coup franc, il joue au hasard. Non, ẓriɣ ad k-id-iniɣ, Ṣaleḥi, wallah, c'est un grand gardien, ad k-id-iniɣ. Honnêtement, nekkni nwala à l'œuvre, netbeɛ-it acḥal ayagi tura. Il arrête les tirs-nni yuɛren akken i sen-id-yeṭṭef. Yesɛa un seul défaut, a Rachid, yesɛa un seul défaut. Il n'attrape pas le ballon. Smeḥ, smeḥ. Ur yettaṭṭaf ara ballon. Il le lâche, il lâche le ballon, mbeɛd wiyaḍ ttafen. Dda Muḥsen, il est capable du meilleur comme il est capable du pire. Dda Muḥsen, c'est un gardien, ticki yuɛren yettaṭṭaf-tent-id. Mais ticki sahlen, mais on peut pas gagner des matchs avec ça. Ça veut dire ticki yuɛren, t-id-yeṭṭef. Ticki sahlen, ad kecment. Ça veut dire, wagi, il n'assure pas. Dda Muḥsen, c'est pas parce que je le critique là, parce que, non, mais il faut dire ce qu'il y en est. Ilaq ad nehder tidet. Xaṭer Souska tura, oui, on a fait un bon travail, on est classé deuxième quand même, il y a pas de problème dans tout ça. Mais ayen ixuṣṣen ixuṣṣ. Faut pas nehder, neqqar, oh, c'est bon, tout est correct, la JSK, la JSK, non. On peut dire, nezmer ad nehder, nezmer ad critiquer, mais dans le bon sens. Voilà, c'est pas dans le sens, on va casser la JSK, on va casser les joueurs, on va... Non, non, xaṭi, non, non. Nḥemmel la JSK, nḥemmel-itt la JSK, nḥemmel-itt. Non, c'est des appréciations. Les supporters, ils ont le droit d'apprécier. La, la journée, non, la journée, ماشي je les critique pas. Mais quand ça marche pas, ça marche pas. Ad ixẓer Rebbi cceṭṭan. Asmi ruḥeɣ tikkelt, ana ruḥeɣ ɣer tmurt, walaɣ les matchs contre le Médéa, et on a fait match contre le Médéa, match nul, et contre l'Arbaâ, on a gagné 3-1, mais l'équipe txuṣṣ ciṭuḥ, tban txuṣṣ, mačči am zik. Ce n'est plus comme avant. Zik-nni ma nekcem, ad nerbeḥ. On gagne. Et puis le problème, c'est, on dirait, tu vois, on a commencé bien. Normalement, tura, on a fait maintenant. Oui. C'est comme ça. C'est comme ça, les joueurs, les petits, les jeunes, bac ad qabel meqqar, nesɛa une équipe. C'est comme ça. Ma d wagi kan, ma akka kan xedmen. Parce que depuis un moment, ulac, ça marche pas. Ah ouais, ouais, absolument. Il faut appeler un chat un chat. Amcic d amcic. Ad tefriḍ s lɣerban, amek? Anef-as, ncallah ad d-tuɣal. Mazal lxir ar zdat. Ok, Dda Muḥsen. Tanemmirt-ik. Non, maɛlic, maɛlic, c'est normal. C'est compréhensible. Voilà. Allez, ǧawla, ǧawla, bonjour i la Kabylie. i la Kabylie, i Leqbayel, afud igerrzen i keččini, afud igerrzen i la JSK. Et son équipe. Ɛibud, Crif Mellal. Wala Crif Mellal, ǧerran, ifqeɛ fell-as, yesɛa lḥeqq, il a raison. Parce qu'il les a mis dans les bonnes conditions. Il faut mouiller le maillot. On joue pour l'identité, on joue pour les... Il faut jouer avec le cœur. C'est pas... Xas on est jeune, il faut jouer avec le cœur. Tura ma nexser, maɛlic, c'est pas grave. Maɛlic, merci beaucoup, Takfarinas. Allez, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Ya, atan Takfarinas i d-yefkan son point de vue de façon apaisée. Nekkni neqqar-d kan, on n'a aucune influence sur ce qui se passe. Neqqar-d le point de vue-nneɣ, voilà. Hadi hiya, atan Meḥmud. Atan Meḥmud waqila i d-yessawalen. Allô? Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, ɛeslama-k, a Racid, ad t-id-uqmeɣ. Voilà. Amek i tettiliḍ a Meḥmud? Allah, ça va, Dda Muḥend Saɛid, akken ça va? Allah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ akkit, on essaye. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Anɛam? Ala, ara-k lxir. Neɣ akka tadmi deg wass-agi, d acu exact? Non, nettkumunti kan le match-nni n yiḍelli. Llan wiyaḍ mazal ur d-sawlen ara. Xedmeɣ en direct, nniɣ-as ad xedmeɣ en direct d'1 heure ṣṣbeḥ-akini. Llan kra n leḥwayeǧ ad d-awiɣ fell-asen. Ad d-awiɣ surtout ɣef Adɣi, lḥemdullah, yexdem l'opération réussie, akken i ɣ-d-wwḍen yisallen. Umbeɛd ad d-awiɣ fell-as, wwiɣ-d yeɛni la réaction n Ɛibud, anda yenna-yak, rebḥen, rebḥen, il faut accepter, rebḥen ṣḥab Belcourt, il faut être sportif, voilà, c'est tout. Tma Dda Muḥend Saɛid, aṭas, yeɛni, aṭas wid yessawalen, ttkritikin-d ɣef Ṣalḥi. Akka zemreɣ ad d-iniɣ seg ass-agi. Lukan mačči d Ṣalḥi, zemreɣ ad d-iniɣ la JSK tleɛɛeb lman. Oui, oui. Il a 20 matchs, il a sauvé plus de 60 buts. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, c'est un grand joueur. Y a rien à dire. Yezmer lḥal taggara-agi, yezmer lḥal yenqes cwiya rendement, c'est normal, balak il y a quelque chose qui va pas. Oui, oui. Mais qui, je demande la direction bac ad as-renouveler le contrat-ines. 5 ans, 6 ans. Ah oui, ah ouais, pas, donc, non. Acu kan, yeɛya, ma yuqem neɣ, il vaut mieux. Muḥend Saɛid, xuṣṣen mliḥ les gardiens de but di tmurt. Efk-d, akka wala les matchs n JSK, ki tabaɛt, deg wasmi ilɛeb le match amezwaru ar tura, Ṭareq i d-iṣubi, Ṭareq, s ukaci netta, il a sauvé la JSK. Absolument. Oui, oui. Parce que l'équipe jeune, mazal ulac la différence-nni entre les joueurs, mazal ur umnen akken Dda Muḥend Saɛid, xaṭer zemreɣ ad k-iniɣ, l'année-agi, il y a un changement à 90 %. Oui. Ah, donc, pour moi, Dda Muḥend Saɛid, xedmen un très bon parcours, les joueurs n la JSK. Zemreɣ ad d-iniɣ, uɣalen très, à partir match-nni n Ɛin Mlila ar tura. C'est vrai que le rendement ixuṣṣ mliḥ. Zemreɣ ad d-iniɣ, Dda Muḥend Saɛid, la tlata ssebbat. Soit asmi la direction tenna-yasen, on joue le maintien. Pourvu qu'il faut sauver le club, le maintien. Et que 36 points-nni, commencé ttlaṣin cwiya. Oui. Yezmer lḥal tagi ssebba. Neɣ tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, yezmer asmi rebḥen akka di Belɛebbas, tesɛa cwiya la pression. Xaṭer bac ad tleɛbeḍ deg le maintien, pas tuɣal ad tleɛbeḍ le championnat, donc une pression supplémentaire pour les joueurs. Am win yesɛeddan la deuxième à la quatrième, c'est pas possible. Exactement, Dda Muḥend Saɛid. Il faut appuyer sur le moral des joueurs. Oui, oui. Tis tlata, Dda Muḥend Saɛid, yezmer ad k-id lḥers ɣef les joueurs, ṭṭaqsi n lḥers ɣef les joueurs, walakin, inchallah, Dda Muḥend Saɛid, il faut, yeɛni, on va garder cette équipe. Oui. Même ẓriɣ ixuṣṣ cwiya lixṣaṣ mliḥ deg l'attaque, ilaq fin de saison ad d-awin deux attaquants lɛali, de bonne qualité. Oui. Ad d-rnun un stoppeur mliḥ, Muḥend Saɛid, un défenseur lɛali. Ah oui. C'est-à-dire défenseur ad yettɛawan cwiya l'attaque. C'est comme stoppeur, mais ad yettɛawan cwiya l'attaque. Ama Dɣiɣ zik. Ah oui. Dɣiɣ, Ɛibud. Ad d-rnun Muḥend Saɛid, deux attaquants lɛali. Je suis sûr ils vont garder l'équipe-agi, attan lɛali mliḥ, Muḥend Saɛid. Oui. Am Tecti, Bilayli, d winat-nni, Ben Xlifa, c'est des jeunes, Ben Youssef, Ḥemrun. Wagi tura ad d-rnun deux attaquants lɛali, Muḥend Saɛid, un bon défenseur. Là, je suis sûr que la JSK, inchallah, l'année prochaine, ad tuɣal s akal-is, inchallah. Inchallah, inchallah. Ilaq les supporters ad tɛawan, xaṭer numéro 12, c'est des supporters. Ilaq, justement, Muḥend Saɛid, ilaq à partir match-agi n Sṭif, ad ruḥen en force. Oui. Donc, la confiance du joueur-agi, oui. Faut pas qu'on, ad décourager. Absolument. Ilaq, bon, la saison prochaine, Muḥend Saɛid, justement, le match commence par le match n Sṭif. Absolument. Ilaq les supporters ad uɣalen en force, inchallah. Oui. Inchallah, JSK ad tuɣal s amkan-is, Muḥend Saɛid, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, Meḥmud. Yessawlen i Montréal, voilà, ttsellimeɣ akk les supporters n JSK dinna i Montréal, Leqbayel-nneɣ, aytmaten-nneɣ akk les Algériens, imallan. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Meḥmud. Ṣaḥ. Aya, ɛla xir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥ, beslama. Donc, Meḥmud yessawel-aɣ-id di Montréal, voilà, yenna-d son point de vue. Voilà, ad nɛeddi ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel. On est en direct jusqu'à 3 heures. Nesɛa mazal une demi-heure et 5 minutes. Voilà, 35 minutes i nesɛa ar winat. Mazal yettu, ɛni Meḥmud ur ikupa ara winat, la ligne, ur libéra ara la ligne. Voilà, voilà, voilà. Merci a Meḥmud. Donc, akkagi, ma yella wara d-issiwlen nniḍen, mreḥba, on va continuer à discuter. Neɣ ma ulac, ad uɣaleɣ ɣer yiwen n sujet, ma yi-teǧǧum, ad uɣaleɣ ɣer yiwen n sujet, ad d-awiɣ fell-as. Adɣiɣ, lḥemdullah, atan yeḥla, yexdem l'opération deg winat, di Fransa. Ata tettwalim-t-id dakken d kra n imeddukal ines i t-iḥemmlen, i d-yerzan ɣur-s ar dinna ar Fransa, ladɣa Mass Kamal Meftuḥ, i tettwalim à droite, Kamal Meftuḥ yerza-d di Luxembourg, iruḥ-d ad iẓer Adɣiɣ, u diɣenni yesdukkel-d akkit leḥbab, imeddukal akkit, bac ad s-remonter le moral, ad bedden ar tama-s, d winat, ttṣawar i d-iceyyeɛ Kamal di Montréal, iceyyeɛ-aɣ-tent-id, ceyyɛen-as-tent yimeddukal-is, icba-d Rebbi, iceyyeɛ-asent Mass Racid Zeɣdud, neɣ aniwa i s-tent-iceyyɛen, ur ẓriɣ ara. Tettwalim Mass Racid Zeɣdud, Kamal Meftuḥ akked Adɣiɣ di tteswira-agi-nni. Donc, Kamal Meftuḥ, ɛla ḥsab, i tlemmast, atan i tlemmast n la photo-yagi-nni. Tigi les photos iceyyeɛ-aɣ-tent-id, nniɣ-awen, Kamal di Montréal, akka diɣenni terbaɛt n yimeddukal nniḍen i d-yellan dakini, yella Kamal Meftuḥ à droite, yella Racid Zeɣdud, yella Adɣiɣ, tettwalim au fond, ar tama-yin, y a un ami, on n'a pas identifié, wihna, ur t-nessin ara, ur t-ssineɣ ara. Yella Monsieur Ḥaǧili, Monsieur Ḥaǧili, yecba-d ɛla ḥsab Kamal, yenna-ak yedda yid-s, yedda yid-s, dinna ibedd ar Adɣiɣ, ad t-icfu Rebbi. Isallen i d-yeffɣen qqaren belli ad d-yuɣal ɣer tmurt ass n lḥedd-agi-nni, mbeɛd imi yexdem une opération qui a réussi, lḥemdullah, nettmenni-as ṣṣeḥḥa, ḥellu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer imawlan-is, ad d-yuɣal ar tarwa-s, ad d-yuɣal ɣer dakini, ɣur-neɣ. Ihi akka nettkemmil, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel, ma ulac, neḥbes srid, obligé. Xaṭer nekkini, l'essentiel bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini, ma twalam yella kra ara d-tinim, voilà. Ur ẓriɣ ara, ur ttɛeddaɣ ara ayen nnan dihina. Ad d-ɛiwdeɣ. Ad d-ɛiwdeɣ ttṣawer i d-newwi ɣef Racid Adɣir, yecba-d Rebbi, ur ṭṭifeɣ ara, ur tent-id-sɛeddaɣ ara. Tettwalim-d akini, ihi, Racid Adɣir yexdem l'opération di Fransa. Ttṣawer-agi ceyyɛeɣ-tent-id Kamal di Kanada, d winnat, amek i s-qqaren, d Kamal Meftuḥ i tent-iceyyɛen, i s-tent-iceyyɛen i Kamal ar Kanada. Kanada iceyyeɛ-aɣ-tent-id. Donc, voilà, newwi-tent-id, npartaji-tent-id dakini. Donc, voilà. Ad twalim dakini Adɣir ar tama n Racid Meftuḥ. Akk diɣenni, dakini, d yiwet terbaɛt n yimdukal nniḍen, ceyyɛen-aɣ-tent-id, lḥemdullah, ssalamat ɣef Racid Adɣir, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer dakini, ɣer tmurt, s lxir d lehna. Ad d-nesmekti kan belli la direction n la JSK truḥ ad tbedd ɣur-s, mbeɛd la wilaya tessufeɣ-d ulɣu iḍelli, tenna-d belli iduwa s ttawil n ddewla, tɛawen-it ddewla bac ad idawi dihina, yexdem l'opération akini qui a réussi, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna ula d la wilaya. I nettkemmil, ur ẓriɣ ara kan ma tebɣam ad d-nuɣal ɣef kac ḥaǧa nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, nadit, en attendant, ad wen-d-nesɛeddi kra n lmuziga n YouTube kan, mačči d adellel neɣ la publicité, le site-agi-nneɣ, i tikkelt ar tayeḍ nxeddem-d akka, ticki nesɛa un vide, donc nxeddem les photos-yakini n Crif Mellal i tettwalim dakini, ad nesɛeddi lmuziga. Anda-tt lmuziga, anda-tt lmuziga? Voilà. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akkenni seg Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D ṣṣbuḥ amerbuḥ fell-awen, a wid i d-yettikin yid-neɣ, i ɣ-id-iswalin ar dakini, i d-iswalin srid akini, neɣ i tt-id-isellen. Tzemrem a ɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim anda tettilim, amek i tettwalim tilufa icudden ɣer tudert-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmura n ddunit merra. Tzemrem a ɣ-id-tessiwlem s ttawil n uṭṭun-akini, 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen neɣ en attendant lmuziga n YouTube. Tanemmirt. nuɣal kan ar le forum, le forum yellan i d-itteddun dagi, aṭas n wid i d-yuran kra n wawal, akkagi, les réactions-nwen. Nwala la première réaction, Fadila Si Smaɛil, tenna-d: faites jouer le deuxième gardien, Amaouche et Kabari. Voilà, c'est le point de vue-ines. Il faut les faire jouer, balak. Umbeɛd Yusef Lɛerbi yenna-k: il faut pas trop faire la fine bouche, c'est pas grave, c'est une année d'apprentissage. D awal lɛali. Voilà. Umbeɛd Yusef Lɛerbi, yiwen Muḥemmed Yeḥyawi, ur d-neqqar ara le message-inek parce que ur yebni ara ɣef wayen iṣeḥḥan, donc c'est pas la peine ad t-id-nini. Yusef Lɛerbi yenna-k: il faut laisser l'équipe dirigeante faire son travail dans la sérénité. Voilà. Bon, ikemmel-d yeɛni netta s wayen ur ɣ-yeɛnin ara. Voilà. Taseɛdit Mebarki, tenna-k: je suis Rachel Taseɛdit, moi, ur ban ara d acu i d-tekteb. Yenna-k Choukri Ramdani, yenna-k: le gardien Salehi est le meilleur du pays. Je vois pas ses fautes. Ur walaɣ ara deg wacu i yeɣleḍ. Tuɣal-d Taseɛdit Mebarki, tenna-k: moi, JSK de Tizi Ouzou, ur s-teɛǧib ara. Ur m-teɛǧib ara d acu i txeddmeḍ yid-neɣ. Bon, umbeɛd Ramovic, yenna-k: j'ai vu une équipe dépassée au niveau des trois compartiments, pas seulement, mais il n'y avait aucune envie ou motivation chez les joueurs. Et puis, les bourdes inexpliquées de Salehi sur les deux buts. D ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Umbeɛd yerna yenna-k: on dirait que Dumas ne voudrait pas du titre du championnat. Il fait à sa tête et nullement embarrassé par le résultat. Donc, les commentaires-nwen i d-yellan dakini, jusqu'à présent, tzemrem ad d-tawim les commentaires, akken tzemrem, yeɛni, ad d-tekim yid-neɣ, ad d-nesmekti kan la JSK mazal-itt attan en deuxième position. D acu, yiwet tneqqiḍt kan yellan gar-as akked Paradou. Paradou teqḍeɛ-itt-id mliḥ. Paradou teqqel-d en puissance. JSK, on espère, elle va résister, ad tkemmel, ad terbeḥ ar zdat, u ad taẓ ar zdat. Ad d-nesmekti kan belli ass n 2 meɣres, akka zdat-neɣ, ara d-tili temlilit dagi deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked Sṭif. D yiwet n temlilit ara iɛerren s waṭas, ad d-tili ɣef ستة غير ربع n tmeddit. Voilà, donc, neḍmeɛ ad tɛeddi di tegnatin lɛali, ad tt-id-neḥḍer ma yebɣa Rebbi, d wagi kan i s ara nfak waqila, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, imi ulac ur d-issawalen, nxeddem-d 36 minutes. Ad neḥbes kan dakini, ad d-nuɣal tameddit ɣef 8 n yiḍ, ad d-nawi tadwilt nniḍen ɣef 8 n yiḍ, wi bɣan ad d-yekki, wi bɣan ad d-yawi isallen, wi bɣan ad d-ipartaji yid-neɣ les photos, yezmer ad tent-id-iceyyeɛ di tura. Voilà, sinaɣ kan yiwen yessawel-aɣ-id Ɛin Zawiya. Malheureusement, le message-inek ur t-nenregistre ara. Yeḍra-yaɣ une erreur technique dagi deg l'enregistreur, u ṣṣut-ik il n'est pas enregistré, donc ur nezmir ara ad t-id-nesɛeddi. Ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ ar zdat tameddit, neɣ ad d-tɛiwdeḍ tameddit akini, ad k-nenregistre, ad k-id-nesɛeddi, ad d-tiniḍ ṛṛay-ik ɣef waya, ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, il est en deuxième position, mazal-itt en deuxième position, xas akken tebɛed fell-as l'USMA pour le première place. D acu teqreb-itt-id tura, Paradou tettqerrib-d deffir. Wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad nfak s wayakini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ihi ɣef 8 n yiḍ, di 8 arma d 10 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ, on va débattre. Kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is. Ad wen-iniɣ kan diɣen, de préférence ad txedmem l'appel vidéo, l'appel vidéo, akken i ɣ-yeshel, u diɣenni kul yiwen ad yesɛu la responsabilité n wayen d-yeqqar. Tanemmirt-nwen, ar tufat.